Porque anoche no yera la que cosía la guía. Qué diferente.